Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukran lillah. Pagi ini kita bertemu lagi bagi meneruskan kuliah tadabbur berdasarkan tema hidup mengabdi, hidup berbakti. Inilah buku rujukan kita yang tajuknya sama, hidup mengabdi, hidup berbakti. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku bolehlah buka di halaman 259. Dalam kuliah yang lalu kita membicarakan bab jihad, di mana Allah menyebut bahawa ganjaran besar menanti orang-orang yang berjihad di jalannya dengan mengorbankan harta benda mereka dan juga jiwa raga mereka. Pagi ini insya-Allah kita akan membaca beberapa ayat tentang ganjaran jihad sebagai bukti keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita baca surah 49 ayat 15. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Sesungguhnya orang yang sebenar-benarnya beriman hanyalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan Rasul. Kemudian mereka terus percaya dengan tidak ragu-ragu lagi. Serta mereka berjuang dengan harta benda dan jiwa raga mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar pengakuan imannya. Dalam ayat ini Allah menyebut bahawa orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul, kemudian mereka tidak ada keraguan. Ini sifat orang beriman ni, dia tak ada elemen-elemen keraguan. Mana yakin sungguh. Begitu. Jadi mereka inilah yang mampu melaksanakan jihad. Iaitulah dengan mengorbankan harta benda mereka dan juga jiwa raga mereka di jalan Allah. Kemudian mereka inilah orang-orang yang benar. Di sini kita melihat bahawa ciri-ciri kebenaran pengakuan iman itu ialah terletak pada jihad. Pengakuan iman, semua orang mengaku beriman. Tetapi membuktikan keimanan itu dilihat dari keupayaan kita melaksanakan seruan jihad. Ketika seseorang itu mampu melaksanakan jihad, melakukan seluruh amal soleh, amal yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul, mereka lakukan dengan sungguh-sungguh sehingga ke level jihad. Maka mereka itulah yang dapat membuktikan kebenaran dakwaan iman. Ini penting tuan-tuan dan puan ya. Sebab itu Allah akan menilai iman kita ini berdasar kepada amalan soleh. Dan jihad itu ialah amalan soleh yang kita lakukan secara yang optimum. Sehingga sanggup kita mengorbankan harta benda kita, mengorbankan jiwa raga kita. Maka sudah tentulah di sana terbuktilah kebenaran dakwaan iman kita. Mari kita baca surah Al-Anfal surah 8 ayat 74. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Dan orang-orang yang beriman, mereka berhijrah, kemudian berjihad di jalan Allah. Dan orang-orang yang membantu, memberi tempat kediaman dan pertolongan kepada orang-orang Islam yang berhijrah itu. Mereka itulah orang-orang yang beriman dengan sebenar-benarnya. Mereka beroleh keampunan dan limpah kurnia yang mulia. Ayat ini mengangkat, menyanjung dua kelompok awal orang-orang beriman di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitulah golongan yang berhijrah. Sebab itu ayat ini menyebut orang-orang yang beriman, yang berhijrah, yang berjihad. Ke mana kita melihat orang berhijrah, dah tentulah dia keupayaannya berjihad. Sebab berhijrah ni bukan satu kerja yang mudah. Terpaksa mengorbankan harta mereka, malah mengorbankan nyawa mereka sendiri. Jadi orang-orang golongan muhajirin ini Allah angkat. Kemudian juga orang-orang Ansar yang berada di Madinah. Mereka ini disebut dengan jelas dalam ayat ini. Golongannya awaw wa nasaru. Mereka ini membela dan menyokong, memberi bantuan kepada golongan muhajirin yang baru sampai ke tempat mereka. Jadi dua kelompok ini disebut sebagai kelompok yang benar-benar. Maknanya mereka itu beriman sungguh-sungguh. Mereka itulah yang disebut sebagai humul mu'minuna haqqa. Mereka itulah orang-orang yang benar-benar iman mereka. Terbukti keimanan mereka. Maka bagi mereka keampunan dan rezeki yang mulia. Itulah janji Allah bahawa orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah, orang-orang yang berjihad itu Allah akan beri dua kelebihan keistimewaan di sana nanti, iaitulah keampunan. Kemudian dimasukkan ke dalam Jannatun Na'im. Ya, akan dimasukkan ke dalam kebun-kebun syurga yang penuh dengan segala kenikmatan. Itulah janji Allah. Selain daripada ayat ni, banyak lagi kita dah baca sebelumnya ayat-ayat yang mana janji Allah akan memberikan darajah yang mulia, a'zamu darajah kepada golongan ini. Maka itulah dalam ayat yang baru kita baca disebut ia sebagai rizqun. Maghfirah wa rizqun karim. Keampunan dan rezeki yang mulia. Mari pula kita membaca surah 9 ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Adakah kamu menyangka bahawa kamu akan dibiarkan dalam keadaan kamu yang ada itu padahal belum lagi terbukti kepada Allah sebagaimana yang diketahuinya orang-orang yang berjihad di antara kamu dan yang tidak mengambil teman-teman rapat untuk mencurahkan rahsia kepada mereka selain daripada Allah dan Rasulnya serta orang-orang yang beriman. Dan ingatlah Allah Maha mengetahui secara mendalam akan apa yang kamu kerjakan. Allah menyebut bahawa Allah akan menguji kita. Ya, kita ni semua mengaku beriman, tetapi kita pernahkah diuji? Jadi diuji dalam pelbagai bentuk keadaan. Ya, kalau umat terdahulu kita melihat bagaimana kesungguhan mereka.
Itulah jihad mereka untuk menegakkan Islam ini. Mereka sanggup mengorbankan harta benda dan jiwa raga kita. Kita melihat di zaman awal Islam sewaktu di Makkah. Ketika umat Islam masih sangat lemah. Mereka ditindas, dizalimi, diseksa. Malah ada yang dibunuh. Begitulah hebatnya ujian cobaan yang dialami oleh umat-umat terawal. Dan ternyata bahawa mereka benar-benar sebahagiannya sanggup diseksa seperti mana apa yang berlaku kepada Bilal bin Rabah. Dan ada yang diseksa sehingga meninggal. Ya. Keluarga Ammar kita melihat. Dan demikian juga dengan sahabat-sahabat yang lain. Mereka hidup dalam keadaan ditindas, dizalimi oleh orang-orang musyrik Quraisy. Sehinggalah mereka dapat berhijrah ke Madinah. Ya, di sanalah mereka dapat membangun semula daripada keadaan yang dipanggil keadaan yang begitu sukar di waktu awal perjuangan. Hinggalah akhirnya mereka membangun. Sehingga Madinah berkembang menjadi pusat Islam di zaman itu. Kita dalam konteks kita hari ini pun Allah akan terus mencoba kita. Berbagai-bagai ujian perlu kita lalui demi membuktikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini, dalam konteks hari ini, ketika kita membaca ayat-ayat ini, kita perlu melihat kepada situasi masyarakat kita. Kita terus-menerus berdepan dengan ancaman musuh-musuh kita. Bila disebut musuh, maknanya kita ada musuh yang zahir, musuh yang ghaib. Jadi musuh ghaib kita ialah syaitan minal jin. Golongan ini sentiasa hendak menipu daya kita, memperdaya kita, menggelincirkan kita dari jalan Allah yang lurus. Kita diingatkan oleh banyak ayat-ayat Al-Quran tentang musuh kita yang disebut sebagai syaitan. Khususnya syaitan dari kalangan jin. Sebab syaitan dari kalangan jin ini, kepalanya iblis, mereka ini dapat melihat kita dari sudut yang kita tak dapat melihat mereka. Inilah isunya. Maka dalam konteks ini, Allah mengajar, mendidik kita supaya sentiasa bersandar diri kepada Allah. Sentiasa beristiazah, mohon perlindungan diri kepada Allah SWT. Karena kita tidak dapat melihat mereka. Maka Allah berpesan kepada kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah. Ketika mana kamu terasa ada gangguan-gangguan syaitan, ketika mana gangguan itu datang, maka segeralah kamu berlindung diri kepada Allah. Surah Al-A'raf, surah 7 ayat 200. Ayat ini mengingatkan kita bahawa musuh yang kita tidak nampak itu syaitan. Jangan kita abaikan. Sebab itu Allah mengingat kita ketika mana kamu terasa ada gangguan. Jadi ini isu. Yang zaghannaka tu. Kita nak merasa ada gangguan itu. Yang ini kena belajar tuan-tuan puan-puan. Sebab itu kita insya-Allah saya telah menyiapkan 2 buku. Ya. Belum lagi dicetak insya-Allah dalam masa terdekat. 2 buku berkaitan dengan musuh besar manusia ini. Satu buku tajuknya Ruqyah, rawatan secara spiritual. Jadi buku Ruqyah ini khusus kepada strategi bagaimana kita nak menghadapi gangguan daripada syaitan. Dalam bentuk gangguan dan juga dalam bentuk sihir. Ini terjadi dalam masyarakat kita. Yang kedua, buku kedua tajuknya ialah Sumpahan Iblis. Jadi kedua-dua buku ini berkaitan dengan musuh kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan, sebab itu pada saya isu musuh kita yang Allah duk cerita banyak ni,
Jangan kita remehkan. Ia adalah isu besar kepada kita. Sayangnya, ramai di kalangan kita, majoriti kita tidak menyadari hakikat ini. Bila kita tak sedar, maka kita mudahlah tertipu. Mudahlah kita diperdaya oleh syaitanir rajim. Sedangkan Al-Quran mengingatkan dalam banyak ayat mengingat. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu benar-benar menjadi musuh kepada kamu. Dalam ayat lain Allah sebut wattakhizuhu aduwwa. Hendaklah kamu jadikan dia itu, syaitan itu benar-benar musuh kamu. Jadi marilah kita tanya diri kita, apakah kita ini benar-benar sudah bersedia dan sudah melakukan kerja-kerja untuk melawan musuh kita ini? Itu kena tanya diri kita. Jadi kita belajar daripada Al-Quran itu, Allah mengingat inilah musuh kita yang akan menghalang kita dari melakukan amalan soleh. Dan ia dah juga yang menghalang kita dari melakukan jihad fi sabilillah. Jadi sekadar itu tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah saya akan buat sedikit nota untuk kuliah kita pagi ini. Sekadar itu kuliah kita, insya-Allah kita bertemu lagi pada besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.